Hola, ez, kaixo. Kaixo, vale? Kaixo. Lamborghini se llama Omega. Para que veáis la plataforma que tiene esta. Es la segunda que mejor sabe español. Añur, añur. ¿Qué ocurrió? Era muy arcilloso el suelo, entonces dejó esa marca y luego ese agujero se rellenó por sedimento nuevo. Otra capa se sedimentó encima y se quedó la forma. Entonces, lo que estamos viendo aquí es la parte de abajo. La gris clarita será la caliza y la amarga, la arcillosa, será esta. Hag ar re-se zo deuet tout da Vreizh gant 'barzh ar bagoù pesketa. Setu int deut tout int bet digemeret matre e Breizh, setu ar familhoù zo chomet e Breizh hag ar gwazed a zo aet da stourm en-dro dre Euskadi amañ. Se oa e penn-kentañ ar brezel e 36. Setu amañ ma peus c'hoant e 37 o deus penaos a me oa un talbenn amañ e bro Euskadi ma peus c'hoant ha setu Franco n'oa c'hoant lakaat echuiñ gant an talbenn euskarat setu perak o deus bombardet amañ. Résistance a oa gantañ. Petra? Résistant. Ya, e ar re-se oa enep, ma peus c'hoant ar re-se oa evit ar republikaned hag ar re all a oa evit ar roue hag a oa tud eus koste ar fachisted ma peus c'hoant. Hag setu an Alamanted a zo deuet amañ da sikour anezhi, setu o deus saet ar pezh oa anvet la Légion Condor, hag a oa tud eus Bro-Alamagn hag e oa tud eus Itali ivez, hag setu be oa ur jeneral alaman a oa o sikour penaos ar Franco, ar frankisted ma peus c'hoant, hag ar jeneral alaman ba neus roet urzh da pilañ Guernica evit lakaat ar tud Euskadi amañ da gaout aon hag evit echuiñ gant koste Euskadi amañ. C'hoariet etre pevar ha seizh. Ha seizh. Hag chañs hon eus peogwir eo ur c'hampion a zo Piv? Hag 'barzh levr ar Guinness Ar sport. Ya, e vez enrollet unan o vont gant 30 kilometrad. Si bota en la madera, si bota en los colchones o, o en la red, es falta. Ma ya war ar c'hoad pe er-maez eo ur fazi. ¿Qué estamos a hacer? Haciendo? Demat merc'hed! Demat! Petra emañ oc'h ober hiziv? Neuze ar mintin-mañ e vo graet sonerezh. Ur souezhadenn vo n'ouzon ket petra vo resis. Goude surf gant tout an dud hag super vo. Hag er fin emaomp o vont d'ar preti hag ba echu e vo an devezh. Hag e Sant Sebastian emaomp hiziv evit an devezh diwezhañ. Ya, brav-tre eo. Setu. Hag emañ an tud o vont kuit, setu nous o vont kuit ivez. Kenavo! Pues lo que se hacía era, echaban muchas manzanas en una especie de alberca de piscina, ¿eh? Y con unos palos más largos que estos y terminados en cono, muy pesados, lo que hacían era, las iban aplastando. Y lo hacían entre varios. Es Servijout a re evit plestrañ. diferentes. Uno marca el ritmo, uno marca un ritmo y el otro se mete en ese ritmo, pero cuando el primero no toca. O sea, uno marca un ritmo. Prest oc'h da surfiñ? La route de la Guénéol. Prest oc'h evit surfiñ? Ya. Filmet 'm eus ar re a zo kouezhet war an douar. Ya, ya, met Ah, ya. kemer ivez Ba unan ya. a ra brav. Ba ya. Mais kerzh pelloc'h, hein, Ya. da laka unan a geber Ya. Ya. Ez zuenarekiko.